Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Fevriye. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Sesel in rikord en sizyenm ka lanmor lye avek COVID-19 e 147 nouvo ka pozitif in raporte ozordi, set ladan i lo Pralen. Anviron trwa kar lakantite dimoun ki ti ekspekte pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm COVID-19 dan kat sant lo Mahé ozordi in al pran sa vaksen. Minister Ledikasyon i satisfe avek lafason ki lansennyman pe ale ziska prezan e zot in met lanfaz lo nesesite bann ansenyan pour raport kot lekol. Nou al lo bann detay aprezan. In annan en sizyenm ka lanmor lye avek COVID-19, sa i en zonm 61 an ki ti mor yer swar. E lakantite ka pozitif COVID-19 in ariv 147, ki enkli 28 etranze. I osi annan set ka lo Pralen e de pasyan in ganny transfer Mahé. Sef Egzekitif Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki anvi lakantite ka pozitif ki annan, zot pe bezwen revwar landrwa kot dimoun pou reste an karantenn. Sa 147, i annan set dimoun Pralen. Dan sa set dimoun Pralen, nou'n izole senk dimoun dan Indian Ocean Lodge. Apre, i annan de pasyan ki pe transfer Mahé. E zot pe transfer akoz zot sitiasyon medikal i bezwen, zot kondisyon medikal i bezwen en lopital pour zot, pour nou kapab pran ka ek zot. So, i vedir ki, si ou get byen, i vedir nou pou annan plis dimoun ki pozitif ki lasanm nou annan. Nou al reouver Ile du Swet, ki annan 34 lasanm. Menm Beau Vallon Bay, Beau Vallon Bay Berjaya Hotel, nou pa ti pe servi li to son full kapasite. La nou pe adisyonn 24 lasanm ankor. E sa i pou ed nou pour ogmant nou kapasite ki nou kapab admit. Pour le moman la, letan nou'n fer nou kalkil, bann lasanm ki available la, i 117 lasanm. 117 lasanm. Sa i enkli Berjaya, Avani avek Ile du Swet. I annan en legzersis ki pe ganny fer, i annan apepre 82 dimoun ki'n fini ganny kontakte depi yer swar, i annan ki'n fini ganny mete an izolasyon. Sa legzersis ankor pe kontinyen. I annan bann dimoun ki'n pozitif ki dan bann fanmir oubyen bann koup, nou ava met zot dan bann lasanm, bann double rooms oubyen bann rooms ki menm kapab akomod zanfan osi ek zot. So, sa i pou diminyen kantite lasanm ki nou bezwen. Me nou stratezi aprezan i mont lo sa lot backup plan ki nou annan. Si nou vwar ki nou bann lasanm in fini plen, tou facilities in fini ganny okipe, la nou pou reviz nou kriter, nou pou konmans regard, interview sa bann dimoun e gete si zot landrwa i konvenyan pour zot ganny izole, e la sa next step ki nou bezwen pran. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki tou lendikasyon i montre ki pou annan plis ka, vi ki ankor annan tes ki pe fer laboratwar. Dokter Gedeon i dir ki zot pe ganny sa kantite nouvo ka akoz zot pe fer plis tes. Letan nou get, nou'n analize ki bann rezon akoz nou pe ganny sa surge, sa ogmantasyon dan bann ka. E i annan plizyer rezon, selman rezon pli evidan ki nou'n kapab analize, se ki nou ti pran desizyon pli boner lasemenn pour nou teste bann close, bann kontak pli aktivman. Enn. Dezyenmman, nou ti dir tou bann dimoun ki aparet kot bann fever center, fodre ganny teste, irrespective of si ou sentonm i tigin oubyen non. So, sa in ede pour nou pick up prezan plis bann dimoun ki, menm si zot asymptomatic, zot teste pozitif. Me nou sitiasyon, i plito konnen lekel ki pozitif, ki sa dimoun i trankil, napa sentonm, ou pa konnen. Be nou fer fas en sitiasyon prezan, nou pran desizyon ki pou fer sa bann dimoun ki pozitif. I annan diferan kategori ladan. I annan bann ki menm si zot teste pozitiv, zot ase avanse dan zot lenfeksyon e zot pa dan staz enfeksye. E sa vedir zot kapab fini zot bann letan izolasyon dan lakour. I annan ki annan sentonm, ki bezwen latansyon, nou bezwen met dan fasilite. Oubyen i annan petet ki lendikasyon i montre ki fek ganny enfekte, i osi nou bezwen rod fason pour al met li dan nou fasilite. So, pour annan sa diferan kategori, pour annan bann ki bezwen latansyon medikal, bann ki pa bezwen latansyon medikal, selman zot enfeksye, ki bezwen dan nou fasilite. Apre, i annan bann ki napa sentonm, e lendikasyon ki montre ki zot fasilite dan lakour i adekwat, zot kapab kontinyen zot izolasyon dan lakour. Lot mesaz mon ti a kontan pas avek piblik, i tre enportan, se ki, parey nou dir oparavan, sa outbreak COVID-19 pankor fini. I pankor ariv ase ba, parey nou ti dir avan, pour nou konmans let down nou gard. Menm si vaksen pe donnen, nou pankor ganny ase letan pour vaksen pran lefe. E dayer, nou donn plipar dimoun ganny en sel doz, e apre pour ganny dezyenm doz, in pas en pe letan ki bann iminite i konmans monte. I annan menm dimoun ki'n ganny vaksen, ki'n teste pozitiv, be dir be akoz? Be zisteman akoz son iminite pankor build up pour li, pour protez li. Se pour sa rezon, annou pa konmans rode kote ki annan COVID, kote ki napa. Annou assume ki partou i annan, e nou pran nou proteksyon partou kot nou ale. E byensir, i annan sa bann restriksyon ki nou met an plas. I tre, tre enportan ki nou kontinyen respekte zot pour nou fer sir ki nou retir bann lensidans kot transmisyon i kapab arive. E sa interview Dokter Louange e Dokter Gedeon pou pase an antye apre progranm News Extra lo SBCN tanto. E dan News Extra ozordi, nou pou vwar en pti pe kestyon bann manm Lasanble Nasyonal pour Minis Lanplwa e Zafer Sosyal, Madanm Patricia Francourt, lo size abolisyon progranm Unemployment Relief Scheme oubyen URS. Ladministrasyon dezyenm doz vaksen Sinopharm in demare bomaten dan serten sant. Sa prosesis in ganny dekri konman dousman, vi ki napa bokou dimoun, e sa ti tre rafale. Anviron 1250 dimoun ti ekspekte pran zot vaksen pandan lazournen ozordi. Sa i sirtou bann travayer servis lasante e lezot servis esansyel ki ti pran zot premye doz vaksen pandan le trwa premye zour ki ti donnen pour sa kategori travay ant le 11, 12 e 13 Zanvye. Pros trwa kar lakantite dimoun in al pran zot vaksen. Anse Royale, kot stasyon ti ouver 8 er bomaten, laba sa prosesis in konmans ase dousman, avek selman 30 dimoun parmi 250 ki ti'n pran zot vaksen ziska 10 er bomaten. Laplipar bann travayer lasante. I pe deroul ase byen akoz ler zot vini, zot pa pe espere. Konman zot vini, zot antre, zot fer zot screening, nou sort out zot consent, zot al pran zot vaksen, zot ale. Me selman still zot bezwen esper 15 minit apre vaksen. Petet i annan pe esper sa dernyen moman, zot mazinen ler zot pou vini laliny pou en pti pe long. Apre sa dezyenm doz, bann partisipan pe osi retourn dan lakour avek zot kart vaksen kont COVID-19. Well, mon dezyenm doz, mon pa war li mal. Mon pa santi nanryen, zis en pti pike letan ou konnen zegwi letan i pik ou. Ozordi nou well organized, les mon dir sa, byen organize. E i napa bokou dimoun akoz sa i dezyenm doz, petet nou osi nou'n aprann, staff in aprann par zot fot. E in mars tre byen, tre vit. Letan nou'n vini, ziska nou'n vini, nou'n antre, i deza annan ou bann lenformasyon ki ou ti, letan ou ti pran premye fwa, ou al verifye ou bann lenformasyon, i donn ou pti kart sertifika. Then apre proceed on pour al pran ou piki. Mon ti pran mon premye doz le 13. E la mon war, mon santi mwan byen, mon pa ganny okenn konplikasyon. Lot fwa ti annan en pe dimoun, me souvan ti pran tro bokou letan pour pase. E la ozordi mon war mon'n pas pli vit. Sant Konferans Enternasyonal ziska 11 er bomaten, avek sa prosesis ki ti en pe pli vit, me de lot kote dousman, 80 dan 400 dimoun ki sipoze vin kot sa sant ozordi ti'n pran zot vaksen. Sa ti mwens ki en kar. I vreman vit akoz, konpare premye fwa letan ti vini, ti annan sa bout ki ou bezwen al fer counselling, ki ti pran bokou plis letan, me la i vreman vit, i flow li. Apre zot, letan zot in fini pran vaksen, normalman avan zot ti pe esper en demi erdtan, me la in koupe, i zis 15 minit. So, sa vedir i al en pti bokou pli vit konpare ek avan. Mon ti pran premye doz le 13 Zanvye, me selman apre mon'n war i dir bann ki'n pran le 11, le 12, le 13 kapab vin pli boner, prezan mon'n vini, mon'n vin pran. Selman premye doz laliny ti en pe pli long, selman la dezyenm mon war i pli vitman. Toulede i oke, mon war, mon pa santi nanryen, zis en pti pike, en pti brile, apre i oke. Kot trwa zonn kot Lopital Sesel, zot ti pe ekspekte plis ki 300 dimoun pandan lazournen. Ler nou ti ariv laba ver midi mwen kar, 150 dimoun, anviron lanmwatye, ti'n fini pran zot vaksen. Parmi nou ti zwenn plizyer bann travayer Lanbasad Sinwan. Akote kot Trwa Ver osi, zot ti pe ekspekte anviron 300 kliyan. Avan midi, lanmwatye ladan ti'n fini pase. Ler sa kat stasyon ti fermen alafen lazournen, Anse Royale ti'n vaksin 176 dimoun dan 250, ICCS 213 dan 400, Trwa Zonn 339, en pe plis ki zot ti pe ekspekte, Trwa Ver 219, ki fer en total 947 dimoun an tou. Sa kanpanny dezyenm doz vaksinasyon avek vaksen Sinopharm pou kontinyen dan sa kat sant demen. Ti sipoze zis pou bann dimoun ki ti'n pran premye doz le 14 Zanvye, me bann ki pa'n kapab ale ozordi pe osi ganny ankouraze pou ale. Minister Ledikasyon i dir ki i satisfe avek lafason ki keksoz pe ale an term lansennyman a distans e virtyel depi ki sa lannen skoler in konmanse. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Tersyer, Dokter Linda Baralon, in dir ki bann ansenyan pe fer sir ki tou etidyan i ganny leson, menm si zot bezwen vin prepare e dan serten ka distribye kot lekol. Sa nouvo fason fer pe osi ganny ranforsi par bann direkter diferan lekol primer, segonder e osi sant profesyonnel. Kot lekol segonder Perseverance, lakour lekol i vid, trankil, avek zis tapaz netwayaz ki ti pe ganny fer. Bann ansenyan dan Departman Lasyans Sosyal in arive depi byen boner pour prepar leson ki zot ekspekte donn bann etidyan. Kot sa lekol ki annan plis ki en senkantenn ansenyan, sak departman in ganny zot zour spesifik dan lasemenn pour zwenn kot lekol. La bann ansenyan i donn Miss Suzanne Hoffman, ki responsab sa departman, en kontrandi lo ki mannyer lansennyman pe ale. Nou pe fer tou bann keksoz online. Par egzanp, dan mon departman, dan nou lekol, nou annan bann class group on WhatsApp, so teacher pe donn leson via WhatsApp. Tou HODs i lo sa group. Nou war ki zot pe pase, e osi nou share bann resours e kanmarad nou, pour nou ed kanmarad. Nou servi nou bann liv ki nou annan e nou servi li, nou update li en pe e nou anvoy pour bann zanfan in terms of notes, lo as PDF or PowerPoint, oubyen nou fer bann pti audio recording, ankor nou anvoy li via WhatsApp pour explain bann leson ki nou annan pour donnen. Miss Suzanne i dir ki bann ansenyan pe servi zot prop internet personnel pour fer sir ki bann etidyan i ganny leson, e lo kote bann etidyan, zot osi zot pe montre sa lentere. La ou pe ganny bann set 1, set 2, like half of the class i la, i constantly online. I annan bann ki ler zot paran i sorti travay ki ganny akse avek telefonn. Me ler i comes bann lower classes, la i en challenge, nou pe ganny zis enn a de. E nou pe war se paran ki pe kontakte nou plis. I annan zanfan ki napa sa teknolozi dan lakour e pa pe ganny akse avek leson. Nou konman en lekol ki nou pe fer, nou pe prepar bann resours, e bann resours nou pe servi online, nou pe photocopy e avek guide head teachers, ler i pare, nou pou partaz ek sa bann zanfan. Kot lekol primer Plaisance, zot osi zot in pran en lapros en pe parey kot lekol Perseverance, kot pa tou ansenyan i vin kot lekol anmenmtan. E letan nou ti pas laba, zis bann travayer sipor ki ti la. Direktris sa lekol, Miss Therese Athanase, i dir ki zot osi zot pe servi teknolozi pour donn leson etidyan. Nou annan apepre 700 paran ki ganny akse avek nou Facebook page e nou pe met leson. Sa mon pe fer li lo toulezour. Mon pe met leson pour bann zanfan diferan abilite. E osi nou annan en school WhatsApp group. E bann paran ki napa internet, Lendi, bann zanfan P3 a P6, nou pou print bann aktivite. Merkredi, nou pou print pour P1, P2 ek lakres. E la i pou call bann paran lo en appointment, bann paran pou vin kot lekol, vin sers materyo pour bann zanfan. Miss Therese i dir ki pour son lekol, i annan sa bon kominikasyon ant bann ansenyan ek paran pour asire ki bann etidyan pe fer leson. Nou pa pe entrodwir nouvo topik. Nou pa anvi annan en misconception ki nou'n war oparavan ler nou ti donn zot bann progranm, zanfan ti vin ek misconception. Prezan i difisil pour go back, pour rekoriz sa. Nou pe plito donn zot bann practice activity, bann konsolidasyon, sirtou dan konpreansyon. Kot bann sant profesyonnel osi, lansennyman i diferan konpare avek labitid. Kot Lakademi Maritim, zis trwa etidyan ti kot lekol pe fer revizyon pour legzanmen e en lot group ti'n fek fini formasyon en mwan ki premye fwa i ganny fer isi. Sa i bann lansennyman ki'n ganny lotorizasyon Lotorite Lasante. Sa restriksyon pa'n tro afekte sa lekol. Then we were supposed to start on the 25th of January anyway. Only thing is that we could not start as planned. So lecturers were a little reluctant to come to work, and then after the SMA got the COVID vaccination, I managed to get most of the lecturers coming in, and then some people to work from home. And we have been successful. Depite Direkter Michael Gabriel i dir ki zot pe servi WhatsApp ek email pour anvoy leson bann etidyan, e parey tou lekol pe fer pour bann ki napa akse avek internet, bann lecturers pe fer zot vin kolekte leson kot lekol menm. Parey nou konnen, Maritim i annan pratik avek teori. Lavantaz ki nou annan se ki pour Zanvye, nou annan zis legzanmen pour nou fer. But pour lecturer ki nou pe fer, nou fer bann course notes. Bann course notes ek bann past papers ki nou pou donn sa bann manrmay pour zot practice lo la, and atraver email or WhatsApp, zot get back to nou. But pour practical, nou ta pou donn zot proze. Nou profit sa letan, dan bann proze, ou fer en pe resers, pour nou kapab assess zot. Wi, parey pour, i annan diferan course. I annan course ki manrmay, i annan en set of questions, zot bezwen get back to the lecturer. I annan en deadline. Zot bezwen get back, e zot bezwen dir nou ki problenm zot annan, e kwa ki zot pa konpran. Nou priyorite nou, depi ler lekol in, pa nou resume, but depi ler nou konmans travay la, se prepar zot pour legzanmen. Sa i bann lapros ki Minister Ledikasyon pe ankouraz tou lekol pour pran anver lansennyman, la ki lekol i ankor reste fermen. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Tersyer, Dokter Linda Baralon, i dir ki minister i satisfe avek lafason ki keksoz pe ale ziska prezan. I dir ki enportan ki bann lenstitisyon i met bokou lanfaz lo bann etidyan, osi byen ki ansenyan ki napa akse avek sa bann teknolozi. I enportan ki bann lenstitisyon zot konnen lekel sa bann zanfan ki vilnerab, ki a se moman la zot pa pe kapab. E ganny zot bann ansenyan, sanmenm sa lapel dir zot raporte. Akoz nou bezwen get dan welfare zanfan, nou bezwen get welfare ansenyan osi. Ansenyan ki pa kapab li osi kot li, i konnen pour dir son lekol i la. En etidyan ki pa pe mazin son teacher, son lekol, i konnen son lekol kot i ete, e sa paran osi tou. Dokter Baralon i lans lapel pour bann paran pour fer sipervizyon zot zanfan kot lakour, pour fer sir ki zot pe angaz zot avek leson, e i remersye tou paran ki deza pe pran sa letan pour siport sa fason fer e ansenyan ki pe met sa zefor. Lo kestyon kan ki lekol pou rekonmans akeyir etidyan parey labitid, Dokter Baralon i dir ki dat ki zot ti'n donnen ti le 15 sa mwan pour lekol primer ek segonder, me zot ankor an kominikasyon avek Lotorite Lasante e sa ki pe sirkile lo rezo sosyal pa ofisyel. I dir ki minister pou partaz lenformasyon si e letan ki dat i ganny konfirmen. Dan konferans lapres yer swar, letan nou zournalis ti demann premye kestyon Prezidan o size deportasyon sa madanm Kenyan, i ti dir ki zournal Today ti'n ekrir en lartik kot Ziz Bernardin Renaud in dir ki sa deportasyon ti ilegal. Nou'n resevwar kominikasyon sorti kot Komisyon Drwa Imen, konmkwa sa lenformasyon i fo e ki Ziz Renaud pa'n zanmen fer okenn komanter lo sa ka deportasyon. Nou osi konfirmen ki zournal Today in Seychelles pa'n ekrir okenn lartik kot Ziz Renaud in fer en tel deklarasyon. SBC i prezant son leskiz avek Ziz Renaud e osi avek zournal Today in Seychelles pour okenn domaz e lenkonvenyans ki sa deklarasyon in kapab koz zot. SBC i repete ki konman medya nasyonal i reste angaze pour donn son piblik lenformasyon ki korek e baze lo fe e i regretab ki sa lensidan in arive. Bilten aprezan. Sesel in rikord en sizyenm ka lanmor lye avek COVID-19 e 147 nouvo ka pozitif in raporte ozordi, set ladan i lo Praslin. Anviron trwa kar lakantite dimoun ki ti ekspekte pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm COVID-19 dan kat sant lo Mahé ozordi in al pran sa vaksen. Minister Ledikasyon i satisfe avek lafason ki lansennyman pe ale ziska prezan e zot in met lanfaz lo nesesite bann ansenyan pour raport kot lekol. Nou'n ariv alafen sa bilten. Mersi pour ou ki'n swiv. Pran konsyans bann konsiny Minister Lasante, pran swen avek zot lekor, pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.